sombre, il a cassé leurs chaînes. Qu'il remercie le Seigneur pour son amour, pour ses actions étonnantes envers les humains. Oui, il a brisé les portes de bronze, il a fait sauter les verrous de fer. D'autres étaient devenus stupides, tellement ils se conduisaient mal. Ils se rendaient malheureux par leur faute. Ils ne pouvaient plus rien avaler, ils étaient proches de la mort. Alors dans leur malheur, ils ont crié vers le Seigneur, et le Seigneur les a sauvés de leur peur. Il a envoyé sa parole pour les guérir, il les a arrachés à la tombe. Qu'ils remercient le Seigneur pour son amour, pour ses actions étonnantes envers les humains. Qu'ils offrent des sacrifices pour le remercier, avec des cris de joie, qu'ils racontent ce qu'il a fait. D'autres sont partis en bateau pour travailler en pleine mer. Ces gens-là ont vu ce que le Seigneur a fait, ses actions étonnantes sur la mer. D'un seul mot, il a fait venir la tempête, et le vent a soulevé les vagues. Leur bateau était lancé vers le ciel, puis descendait au fond de la mer. Les marins se sentaient vraiment très mal, ils ne pouvaient plus tenir debout, ils marchaient comme des gens qui ont trop bu, ils ne savaient plus rien faire. Alors dans leur malheur, ils ont crié vers le Seigneur, et le Seigneur les a délivrés de leur peur. Il a calmé la tempête, et les vagues sont restées tranquilles. Les marins étaient remplis de joie en voyant le calme de la mer. Le Seigneur les a conduits au port qu'ils voulaient atteindre. Qu'ils remercient le Seigneur pour son amour, pour ses actions étonnantes envers les humains. Qu'ils disent sa grandeur dans l'assemblée du peuple, qu'ils chantent sa louange au conseil des anciens. Le Seigneur peut changer les fleuves en désert, les oasis en terre sèche, le sol riche en sol pauvre, quand les habitants sont mauvais. Mais il peut aussi changer le désert en un grand lac et la terre sèche en oasis. Là, le Seigneur installe ceux qui ont faim, et ils bâtissent des maisons à cet endroit. Ils sèment dans les champs, ils plantent des vignes, ils en récoltent les fruits. Le Seigneur les bénit et ils deviennent très nombreux, il ne laisse pas diminuer leurs troupeaux. Mais d'autres deviennent moins nombreux, ils se courbent sous le poids de la tristesse et du malheur. Le Seigneur couvre de mépris les notables, il les laisse se perdre dans un désert sans piste. Mais il tire les pauvres de la misère, il rend leurs familles aussi nombreuses que leurs troupeaux. En voyant cela, ceux qui ont le cœur pur sont dans la joie, tous ceux qui ont l'esprit tordu se taisent. Si quelqu'un veut avoir la sagesse, il fera attention à ces choses, il reconnaîtra l'amour du Seigneur. Je dois réveiller la lumière du matin. Chant de David, psaume. Mon cœur a confiance, ô Dieu. Je vais chanter, je vais jouer de tout mon cœur. Réveillez-vous, harpe et cithare. Je dois réveiller la lumière du matin. Seigneur, je veux te dire merci parmi les peuples. Je veux jouer pour toi parmi ceux qui ne te connaissent pas. Ton amour est plus grand que le ciel, ta fidélité monte jusqu'aux nuages. Ô Dieu, que ta grandeur se montre au-dessus du ciel, que ta gloire brille sur toute la terre. Pour que tes amis soient délivrés, sauve-les par ta puissance, et réponds-moi. Dieu a parlé dans son temple saint. Le vainqueur, c'est moi. Je vais partager la ville de Sichem. Je vais mesurer la vallée de Sukkot. Galaad est à moi. Manassé est à moi. Éphraïm est un casque pour ma tête. Juda est mon bâton de commandement. Moab est la cuvette où je me lave. Je pose le pied sur Édom pour le prendre. Contre la Philistie, je pousse un cri de guerre. Qui me mènera dans une ville bien protégée? Qui me conduira jusqu'en Édom? Toi seul tu peux le faire, ô Dieu. Mais tu nous as repoussés. Tu ne combats plus avec nos armées. Viens nous aider contre l'ennemi, car les hommes ne nous aident pas vraiment. Avec Dieu nous remporterons la victoire. C'est lui qui écrasera nos ennemis. Ô Dieu, je suis accusé faussement, ne garde pas le silence. Psaume de David, pris dans le livre du chef de chorale. Ô Dieu, je chante ta louange, ne garde pas le silence. Oui, des gens mauvais, des menteurs, ouvrent leur bouche contre moi. Ils parlent de moi pour dire des mensonges. Leurs paroles de haine m'entourent de tous côtés, et ils m'attaquent sans raison. J'ai de l'amitié pour eux. En échange, ils m'accusent. Mais moi, je prie pour eux. Ils me rendent le mal pour le bien, et de la haine pour mon amour. Voici ce qu'ils disent contre moi. Choisissons un homme mauvais pour l'attaquer, qu'un accusateur se tienne à sa droite. Quand il sera jugé, qu'il soit condamné. Que sa prière soit considérée comme une offense faite à Dieu.
Il ne doit pas continuer à vivre, qu'un autre le remplace dans son travail, que ses fils deviennent orphelins, que sa femme devienne veuve, que ses fils traînent un peu partout, qu'ils deviennent des mendiants, qu'ils mendient loin de leur maison en ruine, l'homme qui lui a prêté de l'argent, qu'il saisisse tout ce qui est à lui, que des étrangers prennent ce qu'il a gagné. Personne ne doit être bon pour lui, personne ne doit avoir pitié des orphelins qu'il laisse, que les enfants de ses enfants disparaissent, qu'on ne se souvienne plus d'eux d'ici quelques années, qu'on rappelle au Seigneur la faute de son père et du père de son père, que rien n'efface les fautes de sa mère, que le Seigneur garde toujours le souvenir de leurs fautes et qu'il enlève de la terre le nom de ces gens-là. Oui, cet homme a oublié d'être bon, il a fait souffrir jusqu'à la mort un pauvre, un malheureux qui était découragé. Il aimait beaucoup souhaiter le malheur, la malédiction est tombée sur lui. Il aimait très peu souhaiter le bonheur, la bénédiction s'est éloignée de lui. Il a pris sur lui la malédiction comme un vêtement, elle est entrée en lui comme de l'eau et dans son corps comme de l'huile, que la malédiction le couvre comme un habit, qu'elle soit toujours sur lui comme une ceinture. C'est ainsi, au contraire, que le Seigneur paiera mes accusateurs, ceux qui disent du mal de moi. Et toi, Seigneur mon Dieu, fais quelque chose pour moi à cause de ton nom. Ton amour me fait du bien. Sauve-moi. Je suis malheureux et pauvre, et mon cœur est blessé au fond de moi. Ma vie passe comme l'ombre du soir. On me chasse comme une sauterelle. J'ai jeûné longtemps, alors je ne tiens plus debout, et par manque de nourriture, je n'ai que la peau et les os. Mes accusateurs me méprisent. Quand ils me voient, ils secouent la tête en se moquant de moi. Viens à mon aide, Seigneur mon Dieu. Par ton amour, sauve-moi. Ces gens-là doivent le savoir. C'est toi, Seigneur, qui agis. C'est toi qui me sauves. Ils jettent des malédictions, mais toi, tu bénis. S'ils se lèvent contre moi, ils seront couverts de honte, et ton serviteur sera plein de joie. Que mes accusateurs perdent leur honneur, que la honte les couvre comme un vêtement. Je veux remercier le Seigneur à haute voix, je veux chanter sa louange au milieu de la foule. Oui, il se tient à la droite du pauvre pour le sauver de ses juges. Ce que le Seigneur déclare au roi. Psaume de David. Le Seigneur déclare à mon maître, « Viens t'asseoir à ma droite, je vais mettre tes ennemis sous tes pieds. » Le Seigneur étendra ton pouvoir depuis le temple de Sion, et toi, tu commanderas aux ennemis qui t'entourent. Ton peuple arrive plein d'ardeur le jour où tu rassembles ton armée. Sur les montagnes saintes, les jeunes gens viennent vers toi comme les gouttes d'eau au lever du soleil. Le Seigneur a fait ce serment, il ne reprendra pas sa parole. Tu es prêtre pour toujours à la façon de Melchisédek. Le Seigneur est près de toi. Le jour où il se met en colère, il écrase les rois. Il juge les peuples, il écrase les chefs sur toute la terre. Tout est plein de cadavres. En chemin, le roi boit l'eau du torrent. C'est pourquoi il relève la tête. Chantons les actions magnifiques du Seigneur. Chantez la louange du Seigneur. De tout mon cœur, je veux dire merci au Seigneur dans l'assemblée, parmi ceux qui ont le cœur pur. Les actions du Seigneur sont extraordinaires. Tous ceux qui les aiment réfléchissent sur elles. Tout ce qu'il fait rayonne de grandeur, et il est toujours fidèle. Il veut qu'on se souvienne de ses actions étonnantes. Le Seigneur a pitié, il aime avec tendresse. Il nourrit ceux qui le respectent, il se souvient toujours de son alliance. Le Seigneur a montré sa puissance à son peuple en lui donnant le pays des peuples étrangers. Il agit toujours avec vérité et justice. Tous ses commandements sont sûrs. Ils ne changent jamais, car ils sont justes et vrais. Le Seigneur a fait libérer son peuple, il l'a attaché à lui pour toujours par une alliance. Le Seigneur est saint et terrible. Le respect du Seigneur est le commencement de la sagesse. Tous ceux qui lui obéissent sont vraiment sages. La louange du Seigneur est pour toujours. Il est heureux celui qui respecte Dieu. Chantez la louange du Seigneur. Il est heureux celui qui respecte le Seigneur et qui aime ses commandements. Ses enfants seront puissants dans le pays, car Dieu bénit ceux qui ont le cœur pur. Cet homme est riche, il vit bien, et Dieu lui donne raison pour toujours. Dans la nuit, une lumière se lève pour l'homme au cœur pur. Il est juste et bon,